Tuni inah Pasian inah eite a ding piak kammal bang hiam cih leh, nungkha i gen bang a leh, nungkha i thulu bang a leh, phawk kha lai om hia leh? Ok, na sia lua hi inah, tua leh nungkha sung khatvei etkikna nei ding, tua leh tua sung munsanah thulu thum gen i ve maw? Tua thulu teng thum a theih laite kua khatvei khut lam dih vo leh? Ok, eng ding aw leh, a thulu a theih lai kua, Muangtawng maw? Thei nawn lo maw? Ka laisai. Inah, i thubulphuh inah bang hiam cih leh, a ettehtak khangno ci inah. Hih tawh kisai inah, nungkala, nungkha i genna om mah bang inah, Pasian inah i gen ding kammal tampi tak hong pia inah, tutung pen part 2 na pai nuam hi hang. Tua hi ciang inah, part 1 na i pai thulu teng thum pen bang hiam cih leh, a ciapteh nuamte na ciamteh unla. Na ciapteh kei ua leng kidong kik ding ahih man inah, na ciamteh unla, zong nuntakpih pah ni maw. Tua hi ciang inah, nungkha i gen kammal thu thum lakah bang om hiam cih leh khatna ah, a zom ah hi nei sak vo, simkhawm ni maw leh, a zom ah. Thumna khatvei lai. Ok, kha one, two, three, suak dektak ei. Simkhawm ni maw, a lungngaih kik ding bang hiam cih leh khatna ah, Pasian deih nuntakna, nihna kisin ni, thumna bangci hanciam ni. Amen. Hih tungtawn inah tampi tak kigenkhia hi hang, kisin ni cih tungtawn inah, hih bang inah chairman sep khawng, tua ciang inah thunget khawng, a mai-ah ding khawng cihte a kipan a tuamtuam sin theih tampi tak omte kisin ni i ci a, tua khit ciang inah hanciam ni cihna tawh kisai inah i nasepna khatpeuh, i hihna khatpeuh ah hanciam ni cihna i kigen a, i menta pen kua leh CR7 le Messi hi lo, Hazard i nuntakna tungtawn i lungngai khawm a, inah hanciam khawm ni. A gualzote a tamzaw, a hanciamte a gualzo hi maw? I hanciam mana a gualzo hi sam lo hang inah, a gualzo khempeuh pen a hanciam mi hi cihte a kipan inah nungkal a i kigen a. Tua ahih man inah tukal inah bang gen khawm ding i hiam cih leh, a masa inah i thubulphuh Lai Siangtho page nihna tua sim khawm ni maw? A page nihna tua sim khawm ni inah bang hiam cih leh, Timote masa a lian 4 a neu 11, khatvei sim khawm ni, khat, nih, thum. Khangno lai na hihna hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu-um mite etteh dingin na om un. Amen. I kammal tungtawn inah a thak inah Topan eite hong hopih semsem lai ngiat ta hen. Tua ahih man inah tukal a ding inah i et dingin bang hiam cih leh, hih sung munsan a om mahmah bang hiam cih leh, kampauna tawh kisai tukal inah genkhawm ding hi hang. Tukal tuni inah bangzah gen ding i hiam cih leh, thulu nih bek genkhawm ni maw? Tua hi ciang inah a zom ah hihsak unla, page lina maw? Inah tukal inah bang hiam cih leh, kampauna. Kampauna tawh kisai tuni inah genkhawm ding hi hang. I kampau pen vanglian ahi ve. I kampauna tungtawn a na lian tampi tak kisem thei ahi ve. Pasian mahmah in zong hih leitung nate khempeuh pen aman kampauna tawh piangsak ziauziau ahi ve. Aman kampauna tawh thu a piak ciang inah, leitungah i muh theihna khempeuh piang. Tua mah bang inah Jesu mahmah in zong a kampauna tawh thu a piak ciang inah bangci, huihpite dai, tuihualte dai, a tuamtuam damlote nangawn damna ngah hi. Tua ahih man inah ei piangthak khinsa vive i hih manin, i nuntakna sungah, i khangnona sungah a thupi mahmah in bang hiam cih leh, kampauna tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih man inah tuni inah kampauna thupitna tawh kisai, kampauna i a vangliat zia le kampauna in gu a neihna cihte a kipan tuni inah lungngai khawm ding hi hang. Tua ahih man inah i kampauna thupi ahih man inah nang nisim inah bang kampau na hiam? Nisim inah zingsang na thawh phet inah bang pau na hiam? Zan na lupkuan ciang inah bang pau na hiam? Na nasepna bang pau na hiam cih pen tuni inah lungngai khawm ding hi hang. Amen. Tua ahih man inah kampauna thupi hi. Tua ahih man inah kampauna tawh kisai laibu khat sungah bang na gen hiam cih leh, a zom ah, pasal ahih nak leh ni khat inah bangci, kam 20,000 pau ci zen ei. Ka laisai i pau dia. Ni khat a i pau. Tua khit ciang inah numeite bangci a leh kam 20,025 pau ci zen ei ve. Ka laisai ei sunga teng tua zah a kah dia. Tawmvei kiho sung zong a kam ciamteh leng maw, tampi tak pha ding ei ve. Hi inah tua ahih man inah ei pasalte ni khat inah a tawm pen hih pen amau a mipilte inah mi tampi tak tua sungah kana a bawl uh kammal khat ahi maw, zong man kha ding. Hih sang zong tawm zaw thei, hih sang zong tam zaw thei, pasal pawlkhat bang bel hih sang zong tam zaw mai thei tak maw. Inah kam 20,000 tua i pauna sungah tuni inah kam hoih bangzah pau na hiam? Kam 20,500 i pauna sungah tuni inah kam hoih bangzah pau i hiam? Tua pen tuni inah nang le nang na kisit inla, tuni-in ah ei kientel masa ding hi hang ci-in ah i Topa min tawh a thakin ah kizawn nuam hi hang. I kampau pen kidophuai mahmah hi. I kampau pen kidophuai hi. Ei sung pan a i pau ziau pen, ei i pau hang tua i kampau pen na lengleng ahi ve. Kamsia i pau le a sawtna ciangin ah tua i kampau na lengleng ahih manin ah a tuk nading thei lo in ah bangci ei tungah hong tukik thei ahi ve. In ah i tanglai pupaten bangci hiam cih leh thallam cilsiat ei tung hong tu ci ahi ve maw. Na lum un la deihtak na cil hi tawh leu cin no tungah tukik ding ahi ve. Tua ahih ciangin ah bang om hiam cih leh i kampau pen kidophuai a, tua i pau i gensa pen khawl lo ahih manin ah buaina tampi tak piang thei ahih manin ah tuni-in ah ei khangno laite, ei Shalom pawlpite, mi tampi takte a dingin ah ettehtak a ding khangnote pen khatna ah i kampau pen Pasian deihna tawh kituakte a pau kim thei dingin Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah a zom ah Lai Siangtho simkhawm ding hi hang, bang hiam cih leh Paunak a lian 18 tawh simkhawm ni mah, khat, nih, thum. Mi khat in a kampauna hangin gilvahna ngah ding a, a thugenna hangin nuntakna ngah ding hi. Kampauna in sihna ahi a, hinna ahi zongin piangsak thei hi. E kampauna bangin a piangte san loh phamawh hi. Khatvei kihokhawm ni lawm aw. I kampauna bangin a piangte i san loh phamawh ahih manin ah lungngai khawm ni na kici vo. Topa'n thakin ah hih kammal tungtawnin ah eite hopih ngiat ta hen. Bang piang thei ci a leh i kampauna hangin ah gilvahna zong piang thei ve. Tua khit ciang bangci nuntakna zong piang thei. Tua khit ciang bangci sihna zong piang thei hi. Hi in ah kam hoih lungsim hoih tawh pau a, itna kam tawh i pau ciangin ah tua i kampauna tungtawnin ah mi tampi takin zong bangci tua i kampauna tungtawnin ah Pasian hoihna tampi na mu ahih manin ah tua tungtawnin ah thupha a banbanin ah zong kisang thei hi. Tua khit banah bang om hiam cih leh hih nuntakna a cih pan bang thupi sa ka hiam cih leh tuni-in ah Pasian in ah eite pau theihna hong piak, aw hong piak pen thudang ladang i pau sangin ah tua Jesu hong itna, tua lungdamna thu genin, amen, tua lungdamna thu genin i pulakna tungtawnin ah mi khat in ah nuntakna na ngah thei ahi ve. Bang nuntakna hiam cih leh tawntung sihna panin ah tawntung nuntakna Jesu Khrist Gumpa Topa sang thei ahih manin tuni-in ah Pasian hong piak kampauna pen, Pasian hong piak awte pen thudang ladang gen lo-in ah Topa hoihna, tua lungdamna gospel thu pen tangko khia ding hi hang. Halleluiah. Topa in a thakin tua dingin thupha hong piaksak ta hen. I nuntakna sungah Pasian in ah ei aw hong pia khin ahih ciangin ah tua i pau ding pen i lungsim sungah Kha Siangtho i neih khit ciang pen i pau zia ding, i kampau zia ding pen Kha Siangtho in ah hong hilh ahi ve. Tua ahih ciang nisimin ah na nuntakna sungah thu nih om den ding ahi ve. Kamsia pau ding maw, ahih kei leh kam hoih lo pau ding maw, kam hoih pau ding cih pen nisimin ah i nuntakna om den ahih manin ah tuni-in ah nang tuate gel teel thei hi teh. Tua ahih manin ah tua teel theihna pen Pasian in ah hong piaksa ahih manin nisimin ah kam hoihte pau ding hi hang. Pasian deihna tawh kituakte pau ding hi hang. Jesu itnate genkhia ding hi hang. Topa hoihnate pulak ding hi hang. Amen. Topa in tua dingin ah khangnote thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua mah bangin ah Pasian deihna tawh kituak lo-in ah kam hoih lo i pauna hangin sihna siatna tampi tak piang thei ahih manin ah tuni-in ah kam khat i pau ding ciangin ah, kei a kipan ahi zongin ah ei mimal khat kimciatte ngaihsun pha a Pasian deihna tawh kituakte a pau thei dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Na kam tungah vangliatna Topa in pia khin ahih manin ah tua i kamte, i awte, i kampaute a kikemsiam, a zangsiam dingin ah Topa in a thakin eite thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah a zom ah bang gen nuam ka hiam cih leh i kampauna sungah vangliatna om ahih manin ah tuni-in ah na dam nuam hiam? Tuni-in ah dam lo zong om kha ding hi hang. I pumpi, i ci, i sa a dam lo zong pawlkhat om ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah na kam tungah vangliatna hong pia khin ahih manin tuni-in ah thudang ladang na pau sangin ah hih sung mun sanah i pulak zel, Jesu hangin ka dam zo hi, ka hau zo hi cihte pen tuni-in ah nisimin ah pulak lak lecin tua tungtawnin ah i kampauna gah pen en ki-at kik ding hi. Amen. Tuni-in ah haksatna bang nei na hiam? Na mai-ah haksatna tampi tak tuak kha ding hi hang. Tua i haksatna khempeuh pen Pasian in ah na kam tungah vangliatna hong pia khin ahih manin ah, Kha Siangtho nei khin ta ahih manin ah, upna tawh pulak ah na kalsuan nak leh na dam lohna pan tua na kampauna tungtawnin ah Topa in na sem ding a, damna hong pia ding a, na haksatna khempeuh zong tua kampauna tungtawnin ah Topa in na lian tampi tak hong sem lai ding hi. Tuni-in ah thupha na sang nuam hiam? Tun pawlkhat pen thupha sang nuam mahmah napi in ah a kampauna thupha khat zong a pau lo mi tampi tak om ahi ve. Tua hi ciangah thupha na sang nop leh tua thupha ngah theih nading kammal pen nisim a na zat kul hi pah hi. Tuni in ah khangnote, khangno lai i hih manin ah hihte i kisin ding kisam hi. Kei khangno lai ka hih manin ah coat bangbang pau ning cih pen ei thu-um mite kingah ngiat lo. Tuni a kipanin ah thupha na sang nop leh na kam panin thupha gingkhiasak in. Thupha na sang nop leh na kam panin ah thusia limlim pel inla, Topa deihna tawh kituak kammalte pau ngiat in. Tua na hih nak leh tua tungtawnin ah dina i simna, gilvahna, nuntakna, sihna, i kam pana i paute ki-at kik ding ahih manin ah tuni in ah thupha na sang nuam hiam? Thupha i sang nop leh a hoih thupha kamte pau in ah Pasian deihna tawh kituak in ah a pau thei dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Bek tham lo in ah Topa hoihna thak na mu nuam hiam hi mawk ahi ve. Kei zong tungtawn ah teci kong pang ding tam mahmah in ah, bang teci kong pang nuam ka hiam cih leh upna tawh pulakna pen bangzah ta in manpha hiam cih leh, kei bang pen nungkum in ah, nungkum 11 kha bei kuan panin ah, upna tawh kalsuan in ah, nasep khawl Pasian a dingin ah zaza kipia ding ci in ah ka ki-ap a, tua tungtawn in ah ka ki-ap ciang bang tuak kha pah ka hiam cih leh, khatna ah ka phone siacip hi. Nihna ah bang om hiam cih leh ka innsa bung khang hi. Thumna ah bang om hiam cih leh ka nu zato hong tung hi. Ahi zongin ah hih bang ka tuah ciangin ah ken lungneu lo in ah upna tawh pulak ka hi ve. Ka kitangsapna sum le paite khempeuh Topa hong kisik ding ken bang ci-a pulak ka hiam cih leh, ka deih ka sap teng Jesu Khrist hangin ka ngah zo hi ci-in ah ken zingsang sim pulak ka hi ve. Zingsang sim pulak pulak pai toto in ah leitung thu tawh ngaihsun ding hi leng ka nu i kibawl nading bang sum tampi tak a bei ding hi ve. Ei lah i nasep khawl tawh kituak. Hi in ah i nasep lai nangawn zong haksa i sak mahmah kawmkal ah i nasep khawl tawh kituak hi. Ahi zongin ah upna tawh tua bangin ka pulak ka pulak ciangin ah Topa na lamdang tampi tak hong sem in ah nasep lai sangin ah a tamzaw Topa'n a thupha tawh hong dim ahi ve. Amen. Bang hang hiam cih leh hih pen ken na mawk koih lo in ah upna tawh ka kam tawh na pulak zingsang sim, ka thunget sim, hun ka lak sim na pulak na pulak lak ka hih manin ah tua i pulakna gah pen Topa'n hong atsak zen hi. Tua khit ciangin ah paito in ah bang om lai hiam cih leh, ka nu bang nusia ci ni in ah, tua khit ciangin ah phone nei lo ta, phone zong kisam lua, phone lei nuam hi ta, phone lei nop hang i lei nading om lo, i nu bawl nading tua tungtawn tampi tak bei. Tua leh ka pulakna tungtawn in ah Topa'n na hong sem in ah, Topa'n na hong sem takpi in ah ka kitangsapna phone nangawn zong Topa'n tun phone khat hong neisak ta hi ve. Hih pen bang hiam cih leh, kei zong lamen lopi in ah ka sanggamte Topa'n hong lawngsak in ah, ka sanggamte i lungtang tungtawn pan a, ka u, amah bel U Khup hong ci in ah, ka u a dingin ah amah Pasian nasem khat ahih manin ah bangmah kong hih theihsak lo hangin ah nang a dingin ah phone khat hong leisak nung ci in ah amau sanggamte na kihuai in ah, hih sungah Pasian in ah kei a dingin ah phone hoih mahmah khat hong pia hi. Hih ka gen nopna in bang om hiam cih leh, ken pen na thumthum lo kei ve, na tautau lo kei ve, na phunphun lo kei ve. Bang a ken nei ka hiam cih leh, nisimin Topa hoihna na pulaklak, Topa hoihna na gen khiakhia, Topa nasep theihnate na pulaklak ka hih manin ah Topa'n kisam a sak bangbang in ah Topa'n na lian tampi tak sem in ah ka nuntakna a ding, ka innkuan sung a dingin ah Topa'n thupha tampi tak musak hi. Sia Tawng Pu kiang bang gen thei zel ka hiam cih leh, full time a na i sep lai sangin ah Pasian a dingin ah zaza i kipiak ciangin ah i nek khak loh tampi tak zong ne kha hang. Tua ciang i lei zawh loh tampi tak zong lei kha hang ci-in ah ken teci na pang zel kei ve. Hi in ah bang om hiam cih leh, ka innsung vua zong ka kitangsapna bangbang uh upna tawh ka kipulakna hangin ah Topa'n tun ka kisapna bangbang uh a banban a hong kisik ta hi. Hi in ah ka neih zawh loh uh, nasep lai, full time na ka sep lai ka neih zawh loh khempeuh uh Topa'n upna tawh kalsuan a, tua i pulakna tungtawn in ah Topa'n ama hoihna hong musak hi. Tua ahih manin ah tuni sanggamte, khangnote, tuni in ah nisimin ah tua Pasian sep theihnate pulaklak lel in. Nang guak na om ciangin ah thudang na paupau sangin ah, na phunphun sangin ah, na pite na ham siatsiat sangin ah, ka pite mahmah thu mang kei ci-in ah na pulaklak sangin ah, Topa hoih hi ka boss-te tungah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna ah, Topa hoih hi ka lawmte tungah ci-in ah pulaklak lecin tua tungtawn a Pasian in ah a gah ngatsak ding ahi ve. Tua hi ciangin ah tuni in ah i nuntakna sungah kamsia pulak lo in ah Topa sep theihnate a pulak tawntung thei dingin ah Topa'n khangnote thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni-in ah i gengate kici lai lawm aw, tuni a kipanin ah i pulak kammal kikhelsak ni na kici vo. Amen. Na kikhelsak leh Topa hoihna mu hamtang ding hi teh na ci lai vo maw? Senpi lohna khong pulak nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh senpi lohna tungah gualzawhna hong pia thei Topa hi ve. I senpi loh hun om mah e. Ei zongin ah tua i senpi lohna hong senpi kiksak thei pen i Pasian bek ahi ve. Tua ahih ciangin ah nisimin ah i kampauna vanglian ahih manin ah Topa hoihnate pulak khawm ding hi hang. Tua khit ciangin ah a zom ah bang om lai hiam cih leh i kampauna vanglian hi cih tawh kisai in ah, hih Lai Siangtho sim khawm ni maw? Efesa a lian 5 a neu 4. A kilawm lo a kampauna le ciamnuih loh cihte zong na zang kei unla, Pasian tungah lungdam kohna kam na pau zaw un. Amen. Ina ken khat hong sim lai ning. Kolose a lian 3 a neu 17. Na kampauna, na gamtatna khempeuh uh ah Topa Jesu hangin Pa Pasian tungah lungdam kohna in Jesu min paulamin na hih ding uh hi, ci hi. Ina hih sung mun sanah bang om hiam cih leh, ei sungah i vekin piangthaksa vive i hih manin ah, ei piangthaksate i nuntakna sungah khatna bang om hiam cih leh, ciamnuih hoih loh cihte zang ngiat lo ding hi hang. Ei zong nidang in ah ci mai ni in ah ciamnuih a ki-uk mahmah hi in ah, ciamnuih i uk lai pen min zong maingap mahmah hi ve. Ciamnuih kigengen ei ciang min zong maingap, lawm zong kihau. Ei zong in ah ciamnuih pen Pasian kammal tawh kituak lo in ah, a hoih lohna i tel ciangin ah, ciamnuih i gen nawn loh ciangin ah pawlkhat zong maingap lo zong na om ci ni maw? Hi in ah i gen nawn bang om hiam cih leh, ciamnuih pen i neih leh zong over a val lua a nei lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh hih ciamnuihna tungtawn a tua i pulak kammal na hoih kei leh, tua i pulakna tungtawn a siatna tampi tak hong piang thei manin ah, tuni khangnote, ei a diakin ah lawmta nih le thum khawng mate, hi in ah pasalte bang nih le thum khawng omkhawm leng a tuamtuam kigen thei ve maw? Hi in ah a over tuamtuam kigen thei. Tua mah bangah numeite zong amau nih le thum omkhawm leh maw, ngai sim leng a gente a tuamtuam gen thei e. Hi in ah tua bangah i omkhop ciangin ah ciamnuih i gen leh zong a val lua gen lo ding hi hang. Amen, khangnote. Hi in ah ciamnuih i gen leh zong pen Pasian deihna tawh a kituak cianga gen lel ding hi hang. Hoih si ci-a i kici leh a man hi ta. Tua lo a val kigen nawn lo ding. Hua si ci-a i kicih lai leh pen a val hi ta. Hoih si ci-a, kilawm si ci-a cih ciang khawng bel gen thei maw? Tua a val i gen leh pen bang ci hiam cih leh ciamnuih thanghuai suak ding ahih manin ah, ciamnuih i gen ciangin zong over sak kei ni. Topa deihna tawh kituak in ah gen ding hi hang. Tua khit ciangin ah thusia genna cih limlim pen ei khangnote in ah nei lo ding hi hang, Shalom khangnote, amen. Tuni a kipanin ah thusia limlim a gen nuam ngiat lo dingin ah Topan thupha piaksak ta hen. Thusia a zak ciangin ah a taisan veuveu dingin ah Topan thupha piaksak ta hen. Ei, na sia lua uh ci. Tua khit ciang bang om lai hiam cih leh a hoih lo kampauna cihte a kipan i nasepna zong om thei ding ei ve maw? Nasep ciangin ah bang kithei hiam cih leh, a hoihte kithei khol lo in ah a hoih lo tata kithei lai ei ve. Tua ahih cianga pen tuni in ah ei khangnote pen bang hang hiam cih leh i thulu pen a ettehtak khangno ci i hih manin ah, mite etteh ding, limpha ding i hih manin ah, i nasep silbawlna hihna khatpeuh ah zong a hoih lo kampauna limlim pen zang ngiat lo ding hi hang. F a pa kammalte, S a pa kammalte a kipan tuate pen ei khangnote in zang lo ding hi hang maw? Tua ahih manin ah i kampauna tungtawn in ah bang hiam cih leh Pasian nasepna lamdang tampi tak kimu thei ahih manin, tua i kampauna tungtawn in ah thupha thusia piang ahih manin ah, tuni a kipanin ah i kampauna khempeuh ah zong Topa deihna tawh kituak bangin ah a pau thei dingin Topan thupha piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah, page 9-na bang hiam cih leh i kampauna a vangliat mah bangin ah i kampauna in ah buaina piangsak hi. Hih sungah ka sata kammal zu dingin ah ei ci hi khai ngei maw? Buaina piangsak thei hi cih bang hiam cih leh i pauna in buaina tampi piangsak thei hi. I pau loh ziauhna in buaina tampi pan hong dal thei hi. Amen. Hih pen nisimin ah na ngaihsun le uh cin, na kampau ding ciangin ah na ngaihsun inla, hih ka pauna in buaina tampi piangsak thei man, tua sangin ah pau dah ziau ni ngei cihte a kipan, tuni-in ah kei a kipan hih bangin ah hong kikhawm mimal kim in ah a nei thei dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah bang hang hiam cih leh Paunak sungah na om ei ve, Paunak a lian 2 a neu 12 sungah, a sia in na gamtat khak ding hong kem ding a, kampauna tawh buaina a piangsak thei mi, hi in ah tua ciang ena ciang kong sim nuam hi maw? Buaina a piangsak thei mi ci ahih manin ah, tuni-in ah i kampauna hangin ah buaina a tuamtuam, i minam sungah i zongin a zomah bang hiam cih leh sawmna ah tua khat enkhawm lai ni maw. Hi in ah tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh Paunak a lian 22 a neu 18 sungah ngaihsun lo a kampauna in temhiam bangin mi liamsak thei a, mipilte kampauna in tua bang liamna damsak thei hi ci. Hih sung mansan i ngaihsut ciang bang om hiam cih leh ngaihsun lo a kampauna ci ei ve. Tuni in ah i nuntakna sungah ei khangnote pen kei a kipan i khangno lai lawp lua in ah kipau kha pahpah i ve maw. Hi in ah hih gen leng bang piang ding cih thei lo in ah ngaihsun lo a kipau kha pahpah hi. Tua i pau laitakin ah bangmah hong piang pah sam lo hangin ah a sawt ciangin ah khatpeuh a tuamtuam liamna baina, a tuamtuam haksatna tampi tak piang thei ahih manin, tuni in ah i kampauna khempeuh ah zong Pasian deihna tawh kituak hiam, hih pau leng hoih mah ding hiam, hih gen leng hoih mah ding hiam ci-in ah nisimin ah a kisittel thei dingin ah Topa in eite thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi in ah bang gen nuam lai kei hiam cih leh kampau i kidop lohna hangin ah bang siatna hong piang thei hiam cih leh lawmta ki-it kim lai zong ki-etkhelhna piangsak thei hi. Tuni in ah khat le khat i kam kikep zawh lohna hangin ah a ki-it mahmah khat zong kisutuah thei ei ve. Tua ahih ciangah i kampau i kidop lohna hangin a ki-it mahmah lawmta khat zong pen hong kimudah thei mawk hi, hong ki-enkhial thei mawk hi. Tua ahih manin ah khangnote tuni in ah i kampau zong kidawm in ah i pau ding ciangin ah ei Kha Siangtho a neite i hih manin ah Kha Siangtho aw, hih ka pau ding hiam ci-in ah dong hamtang ding hi hang. Amen. Tua ahih manin bang hang hiam cih leh i kampau in ah sihna liamna tuamtuam piangsak thei ahih manin ah tuni a kipanin ah kidawm ni. Bek tham lo in ah kipawlna sungah zong kikhenna, ki-etkhialhna piangsak ei ve. Bek tham lo in ah pawlpi sungah zong buaina piangsak, minam sungah zong buaina piangsak ei ve. Tu laitak ei Zomite thei ding hi hang, kampau tawh kisai pen lel mahmah ei ve. Hi in ah i minam sungah zong hih zahta buaina i pianna siang gen ni ci leng i kampauna hang hi lel ei ve. Thu pen a nung a ma kitel lo in ah i kampau suk ziau ciangin ah i minam sungah kitelkhialhna, buaina, khat le khat kimuhdahna, ki-etkhialhna, kidona, kithahna, kisimmawhna tampi tak piang hi. Tuni in ah i nuntakna sungah kampau pen kei a kipan pen kidom a, tua i hih ding pen thupi hi. Bang hang hiam cih leh dina a masa i simna om mah banga tua i kampau loh ziauhna in ah buaina tampi tak vengsak thei ahih manin, tuni in ah buaina a control thei ding, buaina a vengsak ding pen na kam tungah om hi. Khangnote, tuni in ah buaina a piangsak, buaina pen a piangsak lo ding, tua ciangin ah buaina a kham thei ding pen Pasian in ah nang kam tungah vangliatna hong pia khin ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah i kampauna pen kidawm a, mate, hi in ah i minam sung pawlpi sungah buaina a pian loh nadingin ah nang le kei tungah tavuan om hi. Topa in thakin hih kammal tungtawnin ah hopih ngiat ta hen. Tuni in ah i kampauna in vanglian ahih manin nisim i kampaunate khempeuh ah buaina a piangsak theite pen bangci nusia ding, buaina a piangsak theite bangci taisan ding. Amen. Tua dingin ah Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Hi in ah kampauna tawh kisai i gen nop in ah tuna teng hi in ah, tua khit ciangin ah nihna i gen nop in bang om hiam cih leh gamtatna, ka laisai thupi ei maw, khatvei simkhawm ni maw leh. Hih khangno lai na hihna uh thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona thu mite etteh theih dingin na om in. Amen. Tuni in ah gamtatna tawh kisai themcik khat genkhawm lai ding hi hang. Pasian in ah hong thukimpih leh zong itna, upna, sianthona tawh kisai zong Pasian in ah hong thukimpih leh zong gento lai ding i hih manin ah tuni in ah i ciapteh theih dingin ah thu nih i teelna om mah bangin ah gamtatna tawh kisai in ah genkhawm lai ding hi hang. Gamtatna om lo bangci upna pen a si na ci ei ve. Hi in ah hih bangin ah gamtat hoih i gen ciangin ah hehpihna a sang lo hi dek lo hi hang. Hi in ah hehpihna a tel semsemte, Jesu itna a thei semsemte in ah a nuntakna sung uah gamtat hoih ding pen lawp semsem uh ei ve. Den ciangin ah zong Lai Siangtho i simkhawm lai ding hi. Tua khit banah a tamzaw thu um lo, piangthak lo, Jesu a thei lote amau koi sung panin ah kikhel baih zawse uh hiam cih leh gamtatna tungtawn, i gamtatna tungtawn ah mi tampi tak kikhel zozaw ei ve. Lai Siangtho sungah bang om hiam cih leh kampauna thugenna cih pen a kisap hunah na pau un, na gen un ci lel ei ve. Ahi zongin ah Lai Siangtho sung focus bang hiam cih leh gamtatna na thupisak mahmah hi. Tuni in ah eite kei a kipan a piangthak khinsate i hih manin ah i gamtatna tawh Khazih gam zaisak ngiat ding hi hang. I gamtatna tawh tua i up Jesu i upna lakkhia ding hi hang. Amen. Topa'n tua dingin ah thupha hong piaksak ta hen. A Lai Siangtho simkhawm ni, a zomah bang om hiam cih leh Titus a lian 2 a neu 14. I mawhna khempeuh panin hong honkhia ding le ama neihtuam i suah theih nadingin Jesu Khrist, Jesu amah mah hong kipumpiak a, eite pen gamtat hoih gamtat ding a lawp mahmah i hi hi. Amen. Khutbetna tawh khatvei kipsak ni. Bangci a le eite Jesu a neisa piangthaksate bangci gamtat hoih pen a lawp mahmah dingte i hi hi. Amen. Tua khit ciangin ah Johan thumna a lian 1 a neu 11 sungah, ka hong it lawm Gaius aw, mihoih lote gamtatna zui kei inla, mihoihte gamtatna zui in. A gamtat hoih mite pen Pasian tawh a kipawl mi hi a, a gamtat hoih lo mite pen Pasian a thei lo ahi uh hi. Amen. Gamtat hoihte bangci a le Pasian tawh a kipawl ahi hi. Tuni-in ah eite Pasian tawh i kipawl takpi hiam? Tuni-in ah i nuntakna sungah kingaihsun pha ding hi hang. Hi-in ah gamtat hoihna i cih pen Pasian tawh kipawl i hihna, thu um mi taktak i hihna le Jesu nungzui taktak i hihna a kilatkhiatna ahi hi. Tuni-in ah gen tampi ei pen a tamzaw ci-in ah gamtatna lam sangin ah pau lam kizo mahmah zaw hi ve maw? Pauna, genna tampi tak kizo hi. Tuni-in ah tua i pauna, i genna pen bang tawh behlap ding i hi hiam cih leh i gamtatna tawh behlap ding hi hang. Amen. Topa'n tua dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hih tawh kisai-in ah gamtat hoihna i cih ciangin ah tampi tak i gen theih ding zong om ding hi. Hi-in ah gamtat hoihna tampi tak lakah bang hiam cih leh a haksa mi khat i huhna, a genthei khat i huhna le, tua ciangin ah Pasian a thei lo khat ahi zongin mizawng daipam khat i neihsa sum le pai tawh i huhna cihte a kipan hihte zong gamtatna mah ahi hi. A diakin ah hih missionary-te amau hong pai uh ciangin ah amau bang nasem uh hiam cih leh amau a gamtatna tawh hong lakkhia uh ahi ve. I minam sungah bang om hiam cih leh Jesu theihtheih nadingin ah laite hong bawlsak uh. Tua ciangin ah sanginnte, biakinnte hong lamsak uh, zato innte hong lamsak uh ahi ve. Tua pen amau a gamtatna tawh hong lakkhia uh ahi ve. Tua teng hong lamsak in ah itna deihtak a hong lak khit uh ciang, gamtatna tawh hong lak khit uh ciangin ah Jesu itna thu hong gen pan uh ahi ve. Tua hong gen khit uh ciangin ah, Jesu itna hong gen khit ciangin ah, aw, Jesu a nei taktakte hih bang maw ci-in ah mite na um thei, na sang thei pan ahi ve. Tu-in ah tuhun ciangin ah en pen gamtatna tawh hi lo-in ah pauna tawh nasia taka kihi ahi ve. Tua ahih ciangin ah pauna tawh i hihna pen a hoih lo hi lo, hoih mah. Ahi zongin ah i awngmin zah ding, i gualzawh zah dingin ah kigualzo zo lo hi. Tuni a kipanin ah i nuntakna sungah pauna tawh i gen mah bangin i pauna pen i gamtatna tawh a zui thei pah dingin ah khangnote Topa'n a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi-in ah hih tungtawn ah teci khat ka gen theih zel khat kong pang nuam hi. Hi-in ah gamtatna tawh kisai-in ah ei zong i thanem hun zong om mah, ei zongin ah, ka u i nuntakna themcik khat, amah pen Thai gamah kum 10 val bang a mangcip hi-in ah, khamtheih guihtheih tawh kidia-in ah, inn lam zong zuan zo lo hi-in ah, nu le pate zong kicontact lo hi-in ah, kum 10 val bang ko bang a mangthang dektak phial a ka ngaihsut uh hi-in ah, ei zongin ah Pasian in ah thupha hong pia-in ah kei 2011 pekin ah Malaysia na tung maw. Hi-in ah tua zawh 13 kum ciangin ah Pasian in ah thungetna teng dawngin ah ka u pen Thai panin ah Malaysia painopna lungsim hong nei-in ah, ken tua panin ah a kisam ding sum le pai ka gelsak a Malaysia hong tung hi. Hi-in ah tua le Pasian in thupha hong pia-in ah 2018 ciangin ah ka u pen ciah ding ci-in ah, amah zong a kum tam ta, zi neih hun ta i ci a, ken zong u bang le bang le i kum zong tam ta i ciangin ah, i mel zong ham pian sim ta i ciangin ah va ciah photphot inla zi va nei in ci-in ah ka sawl hi-in ah, tua ciah ding ciangin ah aman teci bang pang hiam cih leh, kei zong ka theih ngei vet lo e. Teci bang pang hiam cih leh, hih zahta ka nuntakna pen a kikhel, ka kikhel theihna, Pasian lamah mate ka kizuat, ka zuat kik theihna pen bang hang hiam cih leh, ka nau ka etna tungtawn pan hi hong ci ahi ve. Kei zong lamdang sa lo, aman pen nidang kum 3 val bang ka om khop uh hang pen hong gen ngei lo e. Ahi hang hong ciah ding ciangin ah EC teng paina munah, tua sung munah a pulak kammal ahi ve. Hi-in ah hih ka gen nop in ah bang om hiam cih leh, i gamtatna pen i theih loh kal a mi in hong en en ahi ve. Tua i gamtat hoihna, Pasian zia bangah Pasian deihna tawh kituak mah i gamtat, i kampau, i nunna pen mi in hong en en in ah tua tungtawn panah mite kikhel ahi ve. Tua hi ciangah pen ka u bang pen ko zong nidang in ah nu le pate tawh kikhel theih nadingin thu ka ngetngetsak uh. Tua ciangin ah zong thupha ka piakpiak uh hi mah hi. Ei zongin ah Pasian in ah eite hong zang in ah tua gamtat hoihna, Pasian deihna tawh kituak banga i nuntakna tungtawn in ah Topa'n mi hong khelsak thei ve. Tu-in ah khangnote thugen siamna nei lo mah dih hiang. La zong A sa siam zong pawlkhat om ni, a sa siam lo zong tampi tak om dih hiang. Tuninah lungneu ken. Mihing i cih pen lasakna thugenna bek tawh kikhel hi lo hi. Pasian in sem nuam peuh le na maitaina tungtawn paninah Topan mi hong khelsak thei hi. Na gamtatna tungtawn paninah Topan mi hong khelsak thei manin tuninah i gamtatna tawh a thakin khangnote Topa na sem giat dih hiang. Amen. Tua i Topa Jesu lim le mel suninah Jesu gam a zai semsem, i Pa gam a zai semsem theih nadinginah tuninah i gamtatna tawh behlap khawm lai ni cinah i Topa min tawh kong pulak nuam hi. Tua khit cianginah i sungah bang suak a leh gamtatna tawh lakkhen i cihna tungtawninah pau lala ku lala cih khawng a laisai bang om hiam leh nui buabua cih khawng, awng lualua cih khawng. Hih pen kisam mahmah hi Malaysia maw. Ei pen khat veivei nuamsa lo liang leng tawmvei i tutkhopna sungah diak numeite bang ku lualua kei uh ei ve maw. Tua pen en nuam hi sakhang maw, i kim le pamten amau beng uh na dong mahmah ei ve. Tua i cianga ei a diakin a khangnote tunia kipaninah pil ta ni. Tunia kipaninah i gamtatna tawh lakkhen hi. Lamkhatah hih Malaysia te pen amau thupi uh, amau pen ei Kawlgam mite tawh kibang lo. Ei Kawlgam mite in bangci i min khawng a lailam pen kithupisak inah a mi kithupisak lo ei ve. Ahi zongah Malaysia ten amau mi thupisak uh ei cianga itna hong neihna hang vua ei pen nuamtaka kiom thei ei ve. Tua ei cianga pen tua sung munsanah amau hong telsiam cihcih inah i ut banginah kampau lualua, ku lualua, awng lualua cih banginah zang lo dih hiang. Tuninah tunia kipaninah tua paninah kikhel dinginah Topan thupha hong piaksak ta hen. Bus khawng i tuan ciang ei zongin, meileng khawng i tuan ciang ei zonginah, lam i pai ciang ei zonginah ku lualua kidelh vava cihte khawng tunia kipaninah Shalom khangnote bangci zang nawn ngiat lo dih hiang. Bang hang hiam cihleh eite pen Khazih Jesu lim le mel a sunte hi ve ang maw. Tua i ciang meileng khawng i tuan ciang zong tu hi siat lel ding. Phone khawng ho lualua, ku lualua cih bang khawng zang ngiat lo ding. Hinah Malaysia gam mite in amau Kawlgam mite koi dan a thei baih se uh hiam cihleh i mel zong thukhat ci ni inah i kampauna, i pai lam pai cianginah ei pen kiton luailuai deuh cihte a kipana a tuamtuam tampi tak om ve. Tua pana amau hong thei uh ei ve. Tua cianginah i omna khatpeuh ah pau lualua, nui lualua cih pen a diakinah gamdang mite in hong tel mahmah uh ei ve. Tunia kipaninah next level ah kahto ding. Mite a dinginah ettehtak khangnote hi ding hih maninah i kampau ciangin zong, i nuih ciangin zong a kilawm a kituak bekinah nui-in pau dih hiang. Amen. Nungakte, Topan tua dinginah thupha hong piaksak ngiat ta hen. I nuih luat ciangin zong i lawmte i bel zong beng lel ni. Ei zonginah i aw i volume tawm khat khiam dih hiang maw. Bang hiam cihleh ei tua i gamtatna tungtawna hih Malaysia ten oi sungah Kawlgam mite, hihte a nunzia uh etlawm si e cinah ei zong pen hih Malaysia mission a sem mah ei ve, Pasian a sem mah ei ve. Tua ciang ngai dina i cihna om mah bang i kam a i gen siam se kei le zong i gamtatna tawh tu kuma kipan, tunia kipan lakkhia ngiat dih hiang. Amen. Eimah tha tawh zong haksa ding hi, ei zonginah tu kuma i thubulphuh bangah leh ka kha tha bek tawh, Kha Siangtho tha, Kha Siangtho inah sep theih lah, bawl theih lah, na khat bek zong nei lo hi. Tua ahih maninah kalsuan photphot a pai photphot leng a lamdang takinah Kha Siangtho inah eite nuntakna tungtawninah na hong sem dinga mi tampi takte a dinginah Topan thupha hong hisak ding hi. Malaysia tenah amau itna a neih man vua tuni ciang dong a kiom thei manin tuninah tua itna sitana pen ensawka loinah i nuntakna i hih theihna zahzah in Khazih gamzai semsem nadinginah i gamtatna tawh lakkhia inah i Topa dinginah i nuntakna thakte next level ah kahto khawm ni cinah i Topa min tawh kong zawn nuam hi. Tua khit cianginah a tawpna dinginah bang gen nuam i hiam cihleh Lai Siangtho khat sim khawm ni. A 14na maw? Inah Efesa a lian 2 a neu 10na sim khawm ni maw? Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin na ngaihsut kholhsa ahi hi. Amen. I genna sau mah banginah i siapan gamtat hoihna hong gengen hehpihna a thupisak lo maw khawng ci kha nuam vua leh hi lo hi. Hih sawmna pen ei hehpihna tawh kisai i gen cianginah hih sawmna kigen kha ngei lo ei ve. A tunga kua giat cihte kigen to. Gamtat hoihna hang hih zawhna hang hi lo cih pen kigen inah ei zonginah hih kinusia den e. Tua i ciangah pen tuinah khangnote bang next level ah i kahtoh nading Lai Siangtho khatpeuh i sim cianginah a tung sim masa dih hiang. a nuai, a tung a nuai etkak in ah tua i sim i gen ding thupi hi. Tua hi ciang pen hihte kigen kha lo ahih manin ah i minam sungah zong tampi tak i kha, i kha i muhna, i kahtoh theih lohna, tua ciangin ah siangtho nuntakna zong tam kigen lo ahih manin ah ei thu-um mite pen siangtho i gen ciangin ah hehpihna a kinusia dan a kingaihsun kha, tua pen bang hang hiam cih leh Lai Siangtho i gen ciangin ah en i deihna mun bek la kha ziau in ah tua i genna tungtawn a sucu tampi tak piang thei ahih manin, tuni-in ah ei Shalom pawlpi khangnote tuni-in ah Lai Siangtho i sim ciangin ah a tung a nuai i sim ding thupi hi. Hih sung mun san a om, a genna om mah bangin bang hiam cih leh eite pen gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi ci ei ve. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho i neih khit a kipanin ah Pasian in ah eite pen ama lim le mel sun toto ding, amah tawh nisimin kikhawl thei ding, ama deihna bangah a nungta toto thei dingin ah Pasian in ah eite hong bawl ei ve. Hih in ah thu khat ah bel bang om hiam cih leh Jesu nei nai lopi, Kha Siangtho nei nai lopi in ah gamtat hoihna i sawm le bel hong haksa mahmah thei ding ei ve, hanciamna hong hoih kei ding ei ve. Ahi zongin ah Jesu nei khin in ah Kha Siangtho nei khin taktak lecin gamtat hoih ding pen in ah i sim masak bang ci lawp mahmah ding nei ve. Kisawlsawl zong kul nawn lo cih mah bangin ah Kha Siangtho i neih khit nak leh tua Kha Siangtho in ah nisimin i kampau zia ding, i sep zia ding, i bawl zia ding, i gamtat zia ding hong hilh tawntung ei ve. Tuni-in ah i nuntakna sungah tua zong i kisittel ding thupi. Tua khit ciangin ah ka gen theih zel om mah bangin ah piangthak khin i hih leh piangthak nai lo i hihna pen ciat tampi takah nih ah kigen thei ei ve. Khatna bang om hiam cih leh khamuanna za a za i nei nai hiam cih tua khatna ah gen thei hi. Tua ciangin ah nihna ah bang om hiam cih leh mawhna sungah nuam na sa lai hiam cih tua gen thei hi. Pawlkhat pen piangthak cihcih napi in ah mawhna sungah nuam a sasa mi om lai ve. Mawhna sungah nuam a sasa na hih nai leh tuni-in ah khangnote a piangthak nai lo hi teh. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho a neite in maw mawhna sungah nuamsa lo ei ve. Mawhna kihta uh. Khat veivei tua mawhna hih kha le zong kisik lua, na sa lua uh ei ve. Tuni-in ah i nuntakna sungah hih i gen ciangin ah a thakin ah i kitel theih nading a thakin ah i kizawn nuam i hi hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah mawhna sungah nuam na sa lai hiam? Pasian deihna tawh kituak lo nekna, dawnna, kampauna, gamtatna tawh nuam na sa lai hiam? Tuni-in ah nuam na sak lai zenzen lai bel i kisit kul hi. Bang hang hiam cih leh piangthak khinsate in tua sungah nuamsa lo ahih manin, tuni-in ah i nuntakna sungah tua kammal tawh a kisit thei ngiat dingin Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. I thugenna khatna bangah leh, i thugenna khatna bangah leh kampauna, kampauna bangci vanglian hi. Kampauna in ah siatna zong piangsak, sihna zong piangsak, nuntakna zong piangsak hi, buaina zong piangsak hi. Tua ahih manin ah nisim i nuntakna sungah tua i kampauna pen Pasian septheihna, Pasian hoihna, Pasian vangliatna kam le Topa deihna tawh a kituakte kampau ding hi hang ci-in ah i kigen hi. Tua ding ngiat in ah Topa in thupha hong pia hen la, a tawpna bangah leh gamtatna, kampauna ciang tawh khawl nawn loin i gamtatna tawh lakkhia ding hi hang. Tua hi nak leh i nuntakna sungah zong ei mahmah in zong Topa hoihna tampi i mu ding a, tua i gamtatna tungtawnin ah mite adingin ettehtak khangnote hi-in, mite adingin thupha hi-in, oi, mite in hih Shalom khangnote uh a lamdang si uh e, a kampau uh kikhel si e, a gamtat uh kikhel si e, tua ahih manin ko zong amaute dan ut si ung e ci-in ah mite adingin ettehtak limpha khangnote suak ding hi hang ci-in ah tuni ading hih kammal tawh kihanthawn nuam hi hang. Topa in i tan ciat adingin thupha hong piaksak ngiat.